Yes, comrades. Good morning. Mwazuka bwanji komanso enanso muli bwanji. Comrades, lero li maso athu ali ku parliament. Ku parliament kumene kuku lero li akusankha speaker of parliament ndi first deputy speaker and second deputy speaker ku nyumba ya malamulo lero li. Aphungu tinasankha kale, Malawi yenseyi. President tinasankha kale. Ine mukuona kwanga mwina ndikhoza kusempha maganizo ndi anthu ambiri, koma ne pa chilungamo ndimalikonda dziko lathu kwambiri, komanso ndikamakonda dziko lathu kwambiri ndiye kuti ndimasatira china chilichonse cha mdziko mwathu. Nkhani ya lero apapa tikuona kuti milungu yonseyi kumbuyo konsekuku anthu akhati kukamba zokhuzana ndi kasankhidwe ka speaker of parliament for the first time mu boma la DPP. Chiloweni mboma zati ngati for the second time. Chonde Amalawi, nkhani munthu akamakhala speaker of parliament suti amakukhala mphwepo ayayi, kapena munthu oti amakukhala wotchuka, kapena munthu otani. Speaker of parliament ayenera kukhala munthu oti skulu ikhalemo, skulu yenera kukhalapo ndithu. You don't just have and choose a member of a speaker of parliament woti sanalowe mklasi bwino, maphunziro ake osaoneka bwinobwino. Inde ndi ndale, koma ndale tinapanga pa campaign. Ku parliament 5 years sikopangira ndale ayi. Ku parliament ndikopanga malamulo, kuona malamulo, kuunikira dziko lathu, kupanga represent anthu osiyanasiyana amene anapereka vote kwa inuyo anzathu aphungu ku nyumba ya malamulo. Therefore, pomasankha speaker wa nyumba ya malamulo, tione munthu amene integrity yake ali bwanji, kama maphunziro ndithu akhalepo. I'm not saying kuti aliyense wapita ku parliament ndosaphunzira kapena ndophunzira, komabe being a speaker of parliament wena kuti mu class ndithu ulowemo school. So ku parliament uko kumakhala ntchito ya anzathu aphungu ku nyumba ya malamulo, chimene amayika kwambiri pasogolo ndi school education. Maphunziro kuti ayende bwino m'Malawi muno, ku parliament uko ndimene amapanga malamulo kuti maphunziro ayende bwino. Ndiye ngati ku parliament uko amakamba za maphunziro abwino, kodi dziko lathu lipite kusogolo tingapange bwanji? Anthu ayenera kukhala ophunzira kuti dziko lathu lipite kusogolo. Ndiye ngati ku parliament uko musankha mbuli ndi cholinga chokuti basi ndimene zena kukhalira ayi, sankhani munthu wanzeru olowa mklasi. Maphunziro aja mmalimbikisa ku parliament aja agwire ntchito lero. Sankhani speaker wophunzira bwinobwino za chipani ayi, zalimene kupanga ku parliament. Kwa ngati mwasankha chabe za ndale ndio kuti mu parliament imene 5 years imene iyi Amalawi sitipindula ndi parliament yathu. Chifukwa mwayika munthu yemwe ndi mbuli koma akuchipani kwawo akumkonda pazifuka zoziwa okha akuchipani aja. Kwa my wishes like this, sankhani munthu yemwe anowa mklasi, sankhani munthu womvesa bwinobwino chomwe Amalawi tikufuna ku parliament uko. Komanso muone ku parliament uko muyankhula chizungu, chizungu cho munaphunzira mklasi. Chimozimozi kayendesedwe ka parliament kamafunanso munthu woti anapita ku school bwinobwino. Kwa mkangosankha mbuli kumene koko zikhala zokoma ku chipani kapena kwa anthu ena amene mwamukonda munthu uja. Koma namene ndikuzidwa panopa ndi umphawi tinawo ku Malawi kunoko, ndimene tili panopa ku Malawi kunoko, meta dziko lathu lasokonekera apapa. Sankhani munthu wophunzira atenge uspika lawo. Zinazo isiyani uko, maudindo muli nawo kale ku parliament kumene koko. Kasi ndiwe speaker, kasi ukhala speaker, ngati weyo mbiri yako ndi yabwino, ngati weyo zimene kupanga ukuziwa ku parliament ukoko, zonse zako zikuyendera. So tinakutumani ku parliament aphungu kuti mukagwire ntchito kuti maphunziro athu apite chitsogolo. Ndezi kwa zokhala zodabwisa kuti ku parliament uko musankhe munthu osaphunzira bwinobwino kumpasa uspeaker. It's not easy to be a speaker. Awo cleric of parliament awo ndi anthu otanowa mklasi, amafuna kuti azigwirizana ndi speaker yemwe amaziwa chimene akupanga. Koma ngati ku Malawi kulopo papa titasankhe mbuli
kapena tisankha MP yemwe akwawo amukonda ampasa voti ali kuimba malamulo koma sanapite bwino kusanaphunzire bwino skulu ndoita popo talakwisa ivutika kwambiri komanso mphamvu ya chipani cha DPP tionera panopa kodi DPP imeneyo wambomamo iziyendesa bwanji boma ilili chifukwa DPP iyi inala wamboma chifukwa choti Amalawi tinala ukali ndi zimene amapanga chipani cha MCP suti kapena DPP ya Malawi ife tinaikonda ayi ambiri mwa ife DPP sitinaikonda ambiriso mwa ife sitinavote chifukwa timasowa munthu oti timvotere komanso ambiri mwa ife tinavota ndi kutopa ndi nkhanza ndi uchimizi cha chipani cha MCP kusamva ukhutukumve wa president Chakwera so DPP isamakhale kwambiri ngati kuti ndi anzeru kuposa Amalawi ena ayi tili kwa 23 million ndale tinapanga campaign DPP inawina palopa situkamba za ndale palopa tifuna tione zipaso zomwe DPP ingatipase zabwino kuti Amalawi tizisangalala ndema mistake oyamba tione lero ku parliament imene tisankhire speaker of the house speaker wa nyumba ya malamulo timsanga bwanji ndimene taone nzeru zachani nzeru za DPP lero tikangosankha speaker yomwe ndi mphwepwa tivutika 5 years koma speaker azikhala ndithu akamapanga zinthu aliyense azikhutira koma tikangosankhira za kuchipani kuti ayi chipani cha mboma chapereka sankhani speaker wa nzeru that's my message Malawi timayika skulu pasogolo ndechoncho chisanzo chachikulu chikhale lero posankha speaker kuimba malamulo sankhani munthu wophunzira bwino kaya lawyer kaya administrator koma munthu ndithu woti wa mapepa lake abwino ku skulu chifukwa anthu amene ali parliament imo ena ni madoctors ena ni maprofessors ndiye mkasankhe speaker yemwe saziwa sanapite ndi skulu pasogolo how is he going to motivate the youth achinyamata alimbikira bwanji kukhala kupita chisogolo ndi skulu akamazapanga ndale azapanga bwanji ndale za umbuli kumalawi kuotenti zonse umbuli oyamba uyenera kuchosedwa kuyamba ku parliament taona kale ma members of parliament ena akulephera ndithu kuyankhula chizungu ku parliament porumbilisa akuyankhula kwa usati muyankhule choncho akumalephera kusoti ku parliament ku antena nawo ku parliament ku tinapasa maudindo tinapasa vote ngati maphunga nyumba ya malamulo koma skulu sanapite chisogolo zikumakhala zopangisa manyazi kwambiri ndiye parliament panopa itisankhire munthu oti anapita ku skulu mukangosankha munthu wamba tivomereza inde koma parliament yathu sikhala ya ulemu ayi sipereka phunziro labwino kwa achinyamata chiwaliyese munthu asithameka kupanga ndale ali asanapite ku skulu dziko lathu lizibwera mbuyo umbuli wa munthu umodzi ku parliament kapena umbuli wa anthu atatu anayi ku parliament dziko lathu la Malawi lonse singaende bwino kuvutika koseko kumene takhati kuvutika kumbuyo koseko mwina siti masankha bwino ku parliament kapenanso kusasankha bwino aphunga nyumba ya malamulo anthu ena omwe sinapase vote analephera chisankho anaphunzira bwino kwambiri kusiyana ndi anthu ena amene apita ku parliament choncho ku parliament kusuti kapena aliyese ndi wanzeru umbuli udakali kusankhidwa pita ku parliament suti kapena umbuli wako wathayi suti kapena skulu ngakhale sunaphunzire bwino ndiye tumene koko ukhala ngati wophunzira ayi skulu simanama choncho Amalawi ine ndikupempha nonse Amalawi tentipemphere speaker wa nyumba ya malamulo ku Malawi akhale munthu wophunzira bwino asankhidwe ndithu munthu ameneyo lero comrades Malawians I wish the parliament all the best we need a better speaker we need a speaker yemwe akhoza pereka chisanzo chabwino chokuti maphunziro ndofunikira mziko zikomo good morning